Goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag. Dit is weer het programma Akomfo na wi sani. Ik ben Gino Vient, meermalen gezegd. Obiaman Gino Vient, kantasi obia na obia disi mensen. Respeki nanga tata, respeki na nana. Mi e bari odi fu ala presi pe u de. Mi pikin fu pikin. Mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu anga ala lespeki anga sakafasi. Ik ben obiaman. Mi na ini a nen fu tata obia, obia gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. E bari odi gi iniwan bigi sama san de a lontu na anga lespeki nanga sakafasi fu a ta, even, even, even. Man, you all set up. Dan mensen, mi e bari odi dape na Sranan, dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Boven, Brokopondo, Kawna, Coronie, Pontbuiten, Wanica, Kwekwesweg, Livorno Steek, Latour Pasi, Grangu Pasi, alamala dape mi e bari wan bigi odi tiri tapu a sonde bakana. Èn mi e bari odi ala den sma dape na Frans Guyana nanga lespeki nanga sakafasi. Mi e bari odi gi ala sama dape na Europa, anga ala grani nanga lespeki fasi. Den sma fu Groningen, Wageningen, Utrecht, Zwolle, Hilversum, Lelystad, Utrecht, èn mi kan dati, Bergi. Èn mi e bari den sma dape opo dape na België, dape u alamala dape nanga ala lespeki nanga sakafasi. Ik ben Gino Vient, brada nanga sisa, konfo na yu, yu na konfo. Èn dati na un mus sabi, èn yu na yorka. Dati na a belangrijk sani san un mus sabi ini a grontapu disi, san yu mus sabi ini a dei tide, ini a ten, efu yu no ben sabi dati, brada nanga sisa, yu mus sabi, lobi yusrefi, fertrow yusrefi, èn waka a pasi san Nana Tata poti gi yu. Bika dati na a pasi san yu musu waka, a no de no wan tra pasi yu abi fu waka, yu no waka no wan tra pasi fu no wan sma, no wan kerki, no wan noti. Want san mi e taigi u taki, brada sisa, yu na yu eigi gado. Je bent je eigen God. Yu e meki, yu e broko. Tide yu e dringi omeni batra sopi, yu e tapu. Tide yu e smoko omeni dyonki, omeni jog. Fa den man e taki a sani baka? Omeni smoko marihuana yu e smoko, yu e tapu. Tide yu e smoko marihuana, heroïne, cocaïne, yu e tapu. Tide yu e go a wroko, yu no e wani go a wroko moro, yu taki mi no e go a wroko moro. Dati taki, dati yu luku ala den sani disi, brada sisa. Dati taki yu na yu eigi basi, bika yu e du san yu wani. Èn dati na a belangrijkste sani san yu mus sabi leki libisma. Jij bent je eigen baas. Je bent je eigen God. No wan tra gado no de. Enigste wan san moro bigi moro yu. San bigi moro a grontapu, san bigi moro a sani na Nana Tata, mensen. Èn ala ras, a no trobi sortu ras na yu, a no trobi fa yu e kari yu. Almachtige of fa yu e taki en. Na wan, bika na wi alamala na wan libisma. Wi alamala na wan libisma, enigste san a de taki Tite e bari odi, e lespeki grani nanga sakafasi, Tite e bari odi, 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 odi fu alamala pe, brada nanga sisa. Odi, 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 odi. Wi e bari odi gi ala den konfo, ala den yorka, ala den bakra, ala den kromanti, ala den apuku, san mi no kari nen. Mi e bari odi gi unu. Mi e taki un grantangi di un teki a ten di un a kon, den bigi sama fu unu tyari un kon fesi, a radio, a tv, a telefon, fu kon arki a program Akomfo na wi sani, anga den wortu san Nana Tata o poti tide ini mi mofo fu taki tide, brada nanga sisa. Odi, odi. Lespeki fasi. Dan so, brada, leki fa mi taki na fesi taki, yu na wan libisama, yu na wan yorka, yu na wan konfo. Ma yu mus sabi taki iniwan sani san yu e du, na yu e meki a beslissing. Iniwan sani yu opo go du, na yusrefi du. A no no wan sma. Winsi yu mma ben de wan junkie, winsi yu mma ben de wan alcoholic, winsi yu mma ben de wan, mi o taki en grof yara, wan sma san ben seri skin. Yu ferstan? A no trobi, na yu mma, yu no mus go si taki yu mus go du a srefi sani fu yu mma. No. Efu yu si yu mma na wan leerkracht, of yu p'pa na wan leerkracht, of yu p'pa na wan datra, of yu p'pa na sani a de ini a grontapu, a no de so taki yu mus go du a srefi sani san yu p'pa e du, of yu mma e du, of yu brada, yu sisa e du. No. Yu p'pa, yu mma, yu brada, yu sisa waka den eigi pasi. Toch? Na den eigi pasi den waka. Dati wani taki, yu mus waka yu pasi. Yu kan proberi fu du moro bun leki den. fu kon tron moro bun leki den, dati yu mag. Ma yu mus waka yu eigi pasi. San mi wani taigi unu ini ala pisi disi taki, yu na yu, yu no kan de no wan tra sma. A no trobi. Efu yu abi wan kwati, efu yu abi wan doni, efu yu abi wan 100 dala, efu yu abi 1 miljoen, dati na fu yu. Efu yu p'pa ben seni moni dati, dati na fu yu p'pa. Efu a wani gi yu, dati na en saki. Ma efu a no wani gi yu, yu no mag atibron. Yu no mus go de taki, ai, mi p'pa ben de so, mi wani go de so. Mi m'ma ben de so, mi wani go de. No, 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 no. Den alamala abi den eigi pululu, kon poti en so. Dan sonten, sonten yu abi eigi pululu fa yu de leki libisama, leki yorka, leki konfo. A dido dido san mi wani taigi un, brada sisa, taki wi alamala, wi alamala musu waka un eigi pasi. No suku noiti waka wan trawan pasi. A no bun. Yu ferstan? Omdati a sani dati a no wan bun sani fu go waka wan tra sma pasi. A no wan bun sani fu go teki san wan trawan abi èn suku abi san wan trawan abi. A no bun srefsrefi, brada sisa. A dido dido san mi wani taigi un, brada sisa. Yu mus sabi taki yu leki libisama no abi frantwortu gi no wan sma tapu a grontapu. No. Yu no abi frantwortu gi yu mama, yu no abi frantwortu gi yu papa, yu no abi frantwortu fu yu sisa, yu no abi frantwortu fu yu brada, yu neef, yu sisa, yu no abi frantwortu fu yu granmama, no, yu no abi frantwortu. Yu abi frantwortu tapu yusrefi anga tapu a nana tata, sorgu taki yu e waka a pasi san a nana tata poti gi yu. Dati na a enigste frantwortu san yu abi. Dati na yu frantwortu. A no musu de taki mi musu yepi mi brada, mi musu yepi mi mama, mi musu yepi mi sisa, mi musu yepi disi. No. Want te yu e du dati, brada nanga sisa, mi o taigi yu wan sani. Te yu e du dati, san e psa nanga yu? Yu no e luku yusrefi. Yu no e luku yusrefi srefsrefi, brada nanga sisa. Yu ferstan? Èn dape yu e go, yu e go abi na wroko fu den akonfo, mi o taki tide. Brada sisa, luku, sonten, sonten un wani prei mama, un wani prei papa. Toch? Dati un wani du son leisi. Na mi sound system mi e poti. Dati un wani du. Bika san ede? Yu abi furu fu unu, un ati krin, un anu krin, ma un ati safu. Èn un sabi a sani dati a wan bigi, bigi problema, wan mama problema gi wi san ati safu. Un no sabi dati no? Un no sabi dati no? Èn moro furu den sma dati san ati bun safu. San mi o taigi unu? Mi o taigi unu tya, suma den sma dati. A den sma dati san abi aisa na den tapu, san e bari na den tapu, san e waka nanga den sondro dati den sabi. Den ati safu. Sonten den kon, den krutu, no, no, no. Mi no abi, mi no, ma dan toch den e go, den e gi yu. Ma yu sabi a sani dati a wan takru sani. A no wan bun sani. Te yu no kon leri, èn te yu no kon si san libisma e du nanga yu. Te yu no kon yere èn arki yusrefi san konfo e kon sori yu, san e pasa nanga yu. Bika te sama e teki yu leki fuku, leki bank, kon poti en so. Want den lobi kon e prei ala sortu sani, kon taki ala sortu moi wortu gi yu. Ai, je bent een heel lieve mens, je bent dit, je bent dat. Ma na a sem sma dati e kori yu, a sem sma dati e furu fu yu, a mi e kari en furu. Want sonten, sonten den sma dati toch, den kon meki misbruik fu yu. Den kon meki misbruik fu a zwakte san yu abi. A mama fasi san yu abi. A fasi fa yu e denki. A fasi fa yu e si sani. Dan libisma e teki yu zwakte èn misbruik en. Ma dan yu kon now tapu den konfo, san den konfo e du, san den konfo, sonten, sonten. Den konfo, a no sonten so, ala ten den konfo e kon sori yu sani. Ma den boskopu san den konfo e tyari yu kon, e tyari sori yu. Sonten, sonten Yu no e luku den boskopu, of yu no e bribi ini den boskopu, of sonten sonten yu no e dyugudyugu anga konfo, anga yusrefi, kon mi taki konfo, bika konfo ya yu. Sonten sonten yu no e dyugudyugu anga yusrefi. Yu no e, wan luku no, den meeste sma disi, ati bun, san abi bun ati, san na ba, san abi Aisa na den tapu. Toch? Altijd, winsi den abi wan kwarti, dan wan sma kon na yu tapu, ei, mi abi wan kwarti fanowdu. Yu no wani sabi dati a sma e gi a kwarti. A bun sma e gi a sma a kwarti, ala so kwarti e gi a sma. Ma na bun fu yu ati yere. A no wan ogri sani. Ma no wan bun sani. Omdat saide, ati bun san mi o taki. Omdat saide, den konfo fu yu, brada nanga sisa, toch? Den meki yu abi a kwarti fu yepi yusrefi. Den meki yu abi a kwarti fu du san yu abi fu du, bika sonten a kwarti san yu poti dape, yu mus go pai wan paiman, of yu mus go bai wan meti, of yu mus go bai wan gruntu. Yu ferstan? Ma in plaats yu du dati, toch, yu e teki en, yu e yepi wan sama. A dan dape now den konfo e waka kon miti yu now. Dan plotseling bamba yu e siki. Yu no sabi san e psa nanga yu, yu e siki. Pardon, mensen. Plotseling bamba yu e siki. Toch? Ma siki san yu e kisi, en no e tan langa, bika den luku no. Konfo sonten sonten den no e strafu libisama tranga. No, na even nomo. Den libisma dati. Gewoon plotseling yu e siki toch. Toch? Ye, den, mi o luku san libisma disi skrifi gi mi even. Wel, wel. Moi, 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 a sa de, a sa de. Ya, mensen. Den sma, libisma dati, dan den e kisi wan siki, dan a siki e tan kande 2, 3 dei. Toch? 2 dei. Maar dan den kisi wan boskopu, a kon, want a konfo tyari boskopu kon gi yu toch. A konfo si yu, sori wan sani. Ma wi sonten sonten wi di leki wan san ati krin, wan san ati safu, wan san anu krin. Un no e weri weri, bika san a siki no e tan langa toch. Den no e strafu langa, 2 dei, 3, a gwe. Ede ati gwe kande, a bere ati gwe, babab. Omdat saide a konfo e kon sori taki, luku, so a konfo e tyari a boskopu gi yu. Ini wan fasi, e tyari en kon gi yu. Yu ferstan? Ma yu no e arki a boskopu srefsrefi, ye, a noti. Ma den sma e kon toch, kon den kon. Yu poti wan moni na wan sei fu bai wan wagi, of fu bai wan bromfiets, of fu bai wan fiets. Wan sei kon na yu. Ah, mi no man pai mi yoroso tide. A mun disi den o trowe mi na strati. A masra fu mi mus ben du so, a no kisi a moni. Ma yu no kan leni mi a moni. Of mi, yu no kan leni mi a moni, ma mi o gi en so wan ten, so wan ten. Ma ini yusrefi, yu e taigi yusrefi taki, no, a moni disi mi poti fu wan sani fu du. Mi no kan gi a sma moni. Dan a sma e kon, e taki anga, e taki anga, e go, e poti en nowtu na yu tapu, sonten den lon watra ai gi yu. Dan a sari ati fu yu e waka kon now. Dan yu e langa moni. Kande te yu langa moni, si a moni fadon a doti. Kande te yu langa moni, si a anu fu yu e bigin hati. Anu fu yu bigin hati, omdat san ede, den konfo e strafu yu dape direct. E sori taki, ei, san yu e du? Dan sonten, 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 sonten na den pikin fu yusrefi taki, mama, waarom heb je dat gedaan? Sonten a man fu yusrefi e taki, san ede yu du dati? Want a moni dati a so, so, so yu ben taki un bo du, san ede yu du dati? Ma ya, disi, a kisi a sma kon kisi yu yere. A kisi a libisma kon kisi yu. Want sonten a no nowtu. Sonten a libisma wani go bai wan sani fu ensrefi. Ma moni fu en no doro, dan a kon kisi yu. Dan yu, toch, a wagi of a bromfiets san yu mus ben bai, of a patu san yu mus ben wani bai, of a preti san yu ben wani bai, yu poti na wan sei. Yu no e bai en. No. A keti kande san yu mus ben bai, yu no e bai en. A linga san yu mus ben bai, yu no e bai en. A dringi san yu mus ben dringi gi den konfo, yu no e du en. Want yu e feni, yu e firi taki na wan belangrijk sani yu du, yu yepi wan sma, na wan bun sani. Yu o kisi tangi baka. A yu o kisi tangi fonfon. Dati yu o kisi. Want den konfo, brada nanga sisa, den e meki yu feni a moni. Den e gi yu krakti, den e gi yu koni, den e gi yu koloku. Fu meki yu feni a moni. Want yu ben taki yu wani sowan moni, sowan moni fu du wan sani, dan den e gi yu taki yu feni a moni. Yu go wroko, yu du overuren, yu kon feni a moni. Ma di yu feni en, yu trowe en. Konfo no mandi. Konfo mandi. Bika yu pramisi den konfo san yu o du. A no trobi san yu e du, ma yu pramisi den konfo. Brada, san mi wani taigi unu, san mi wani sori unu dyaso. A no trobi sortu konfo yu abi. Efu yu pramisi yusrefi wan sani, yu poti moni na wan sei fu du wan sani. No gi wan trawan, a no trobi fa sma e kon krei nowtu, bika yu denki wan sani. Efu yu no ben abi, efu yu no ben de dape a momenti dati, a ten dati, fa a bo du? Yu o prakseri, ya, ma mi ben dape, mi ben musu ben dape wan dei, a mi, nee, yu no denki a sani dati. Daarom, brada, sisa, kande un no sabi. Un mus go luku na, un mus go luku yusrefi ini a toekomst. Toch? No, ini a verleden. Toch? Omeni sani yu du èn yu du verkeerd. Mi no taki yu no mus yepi sma. Ma efu yu poti yu moni, efu yu abi wan denki fu du, a no trobi san e pasa, yu musu du en. Bika den konfo e wakti tapu yu. Den konfo gi yu, èn yu sabi, mi no taki taki mi na wan, mi bun. Mi no bun. Bika den sani disi pasa nanga mi. Yu ferstan? Èn furu fu unu, den sani disi pasa nanga unu furu tu. Want un sabi, wan tumsi furu bun libisama tapu grontapu, èn yu abi o furu ogri takru libisama tapu grontapu. Ma wi bun, pardon mensen, pardon. Mi o dringi so orgeade, orgeade mi e dringi, tangi fu brada Willy. Sisa Willy anga brada Gili. Wi musu abi disi ini unsrefi. Bika konfo, kon mi poti en so, konfo e leri unu den bun, e gi unu den bun fu yepi unsrefi. Nana Tata seni konfo gi unu, èn a wroko san Nana Tata seni kon gi den konfo, fu taigi den, meki den go yepi a yorka. Fu waka, fu meki a, pardon, fu meki a libisama disi, a yorka disi, waka na a pasi san a musu waka. Dan te sonten yu du fowtu, yu abi fu sori, den konfo disi abi fu sori en. Omdat a yorka fu yu abi bun nanga ogri nanga en. Ferstan, brada, sisa? Nana Tata seni den konfo kon yu, fu gi krakti, fu meki waka anga bun, fu gi koloku, dati ala sani san yu musu abi fu sa ini a grontapu disi, ini a ten san Nana Tata poti tapu a grontapu fu abi, efu a 10 yari, efu a 5 yari, efu a 7 yari, a e gi yu. Yu ferstan? A di a gi yu, a no taki yu musu teki san a gi yu gi trawan. No. Na fu yu. Leki fa mi sidon dyaso, Nana Tata gi mi obia, ma opdracht san a gi a obia disi, a e de tra fasi tu. A e de tra fasi. Na fu poti sama tapu pasi. Yu ferstan? Ma wi trawan san de, san Nana Tata gi konfo, na fu gi libisma tu. Yu ferstan? Na fu du a sem sani tu. Ma sortu wan tra fasi, ma yu abi wan fasi san yu musu abi, san yu musu tan hori. Na san den gi yu, no gi trawan. Sonten a e gi taki, sori, di so, di so, ma disi na fu yu. Èn a wan sani fu yu, na te yu poti ede taki yu o du wan sani gi yusrefi, dan yu no kan teki en gi wan trawan, meki a trawan kon a fesi. A no tan dati yu no wani meki a trawan kon a fesi. Nono. San yu kibri, kande 10 yari langa yu kibri. Na gowsroto, na gingerlet, na 20 dala, na kwarti, na su, na oso, na wagi san yu abi. Dan yu no kan teki en, dan yu seri den sani disi fu yepi wan trawan. Yu no kan du a sani dati. Yu o kisi mama probleem. Èn a probleem san o opo kon, brada nanga sisa, o no opo kon tide, o no opo kon tamara. No, no, no. O opo kon baka wan ten san yu no prakseri. O kon na wan ten na te dede waka miti yu. Yu sabi te dede waka, yu no sabi o te toch. Na so ten problema o bigin waka miti yu, na so a o waka. Plotseling, bam. Yu no e meki overuur moro. Plotseling, bam, yu lasi yu wroko. Ma yu go feni wan tra wroko. Ma a wroko san yu e feni, yu no lobi a wroko pe yu ben de bifo. Èn yu no e meki so furu moni pe yu ben de bifo. Yu ferstan? Bam, bam. Kande a man, yu anga a man fu yu feti. Kande yu anga, a no, mi no taki feti naki kofu, no. Trobi e bigin waka kon. Yu anga den pikin e bigin kisi trobi tu. Ala sortu problema e bigin waka miti yu. Ma yu sabi wan sani toch, brada nanga sisa, san mi no man ferstan. San wi alamala, a no mi ala, mi no e waka pasi na tera. No. Altijd te sani e bigin waka fowtu anga unu, wi e bigin opo e denki ini un ede direct: a sma du mi. A sma du mi. Wi e bigin siki, sma du mi. Sanede wi e du a sani dati, brada nanga sisa? Sanede wi e gi wan tra sma a schuld, san a schuld de na yusrefi leki libisama? Na yu nanga den konfo abi wan problema. Ma yu go trowe en tapu wan tra libisma, pe a sma no de du noti noti. Den so onschuldig. Dan yu go poti en tapu a sma dati. Dan te yu poti a sma dati, dan sonten, sonten kande yu kiri a sma dati, kande yu broko a sma dati, kande yu du ala sortu sani kon sanga a sma dati. Soso na a fowtu san yu meki, san yu no go luku fini pe na problema sidon. Yu no teki a ten, yu opo lon go na wan kwakzalver san go taigi yu law sani, san yu go bribi ini. In plaats yu go denki san e pasa nanga yu, in plaats yu go luku san precies pasa ini a verleden, oten den sani disi pasa, san yu du ini a verleden. No, un no e du a sani dati. Direct na yu buurvrouw. Direct na yu vrienden, want yu vrienden ben taki so wan sani, so wan sani na en. Direct na yu sisa, direct na yu brada, direct na yu mma, direct na yu p'pa. Èn dati na wan sani san konfo o kisi mama problema nanga yu. Bika konfo o meki yu waka, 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 waka te. O meki yu waka. Dan te yu waka wan pisi, dan yu ai o kon opo now. Ma kande te yu ai kon opo, a lati di yu kaba. Bika yu meki someni fuka. Someni fuka yu meki gi yusrefi. Dati yepi no de moro. A so yu o go te yu kaba. A so yu o waka te yu kaba. A no taki den o libi sondro nyan. Konfo no e du a sani dati. Konfo no e strafu sma dati, dati den no abi nyan fu nyan. No, no. Ala ten wan fasi o de dati yu o nyan, dati yu o dringi. Bika den no strafu den asi so bigi. No. Yu o feni wan wroko. Ma fasi fa yu ben de bifo, yu kan fergiti en. Pardon mensen. Yu o go denki taki, san, fosi mi ben de so, fosi mi ben de so, mi ben abi disi, mi ben abi dati. Ya. Werkelijk. Maar sanede, efu yu ben arki yusrefi. Èn dati na wan bigi sani san un musu kon teki poti denki na sani dati. Taki hei, mi musu kon arki bun na misrefi. Mi musu kon taki nanga misrefi. Te yu si faya, yu mus go ini a faya, go luku san de ini a faya, san e psa, yu no mus frede. Yu mus go tapu a liba, yu no mus frede. Te mi taki tapu a liba, no go du lawlaw sani. Ma yu mus go luku san e meki yu frede, san e pasa nanga yu. San na problema san e sidon nanga yu, bika mi o taigi wan sani, brada sisa. Sonten opo kande, plotseling ede hati. Sonten opo plotseling yu no e firi bun, a dyersi wan konfo e trobi. Te mi taki trobi, wan konfo de a lontu. Toch? Dan san yu abi fu du? Dan yu abi go luku, ei, sanede a konfo e dyugudyugu mi? Yu no libi en gewoon. Ma kande na gewoon so yu mus wasi wan pikin switi watra, yu mus wasi wan anga wan dringi, of yu mus wasi anga wan pikin wiri watra, of san yu mus du. Daarom mi e taigi un, brada sisa, a snelle oplossing de na yu, san yu e du. Fa yu e paki sani an. Efu yu e firi wan, teki pikin sopi langa sowtu wasi yusrefi snel, snel, brrr. San kai ede e du? Yu bigin tyari san kai ede kon poti. Ei, mi wasi anga blauw yon fa waka. Ei, mi wasi anga biri fa waka. Mi wasi anga yani fa waka. Ei, mi go piki wantu wiri wasi. San kon na ede? Èn a san sani san wi e prakseri altijd. Mi no sabi fu piki wiri. Mi no sabi fu taki. Mi no sabi fa mi sreka a watra. Solanga yu no proberi. Solanga yu no taki anga yusrefi, taigi konfo kon gwe, wi o go du a wroko, wi o go du a wroko. Te yu go, te yu abi a makti, yu kon no, un alamala abi makti. Un no prei donman nanga koniman nanga mi. Un alamala abi makti. A no fa mi sidon dya dan mi wawan makti. No, un alamala, bika solanga yu abi konfo, yu abi makti. Ma na sortu makti yu abi, dati na sani. Èn a e kon tu fa yu e tyari yusrefi. Dati na sani. Omdat sanede, brada sisa, mi o taigi un wan sani. Yu abi konfo san kan meki dresi, piki wiri, sreka watra, taki. Ala sortu sani yu abi ten. Ala sortu sani. Go a busi go teki meti, go onti. Go a liba go kisi fisi. Koloku, ala sortu sani konfo abi. Daarom brada nanga sisa, mi wani taigi un wan sani tide. No meki no wan libisma kon na yu tapu of waka go na libisma, dan libisma taki yu na koni. Èn noiti yu mus meki wan libisma prakseri taki a de wan abi koni. Want te yu go fesi wan obia, yu no meki a obia prakseri na en wan abi koni. Yu mus sori taki yu abi koni tu, bika yu abi konfo. Yu abi konfo, èn yu abi sama san ben de bifo bifo. Èn den sama fu yu pranasi, den alamala e tnapu na yu tapu, na yu baka. Yu ferstan? Un no fergiti a sani dati. Bika san ede go wan obia sama, bika yu no man go moro fara, yu go wan pisi, ma yu no man go fara. Dan yu mus go na en meki a poti moro fara. Yu ferstan, brada sisa? A dido dido sonten mi e taigi unu taki 75% yu mus bigin. Yu mus bigin nanga yusrefi. Yu mus kon sabi yusrefi, 75%. Fu waka go te yu go tapu a obiaman. Dan te a obia sama miti yu, dan obia sama sabi, bika a obia anga den konfo fu yu kruderi kaba. A denki san son obia sama abi, a no wan bun denki. A denki san yu leki libisama, brada nanga sisa, san yu abi, a no wan bun denki. Want wi alamala, brada sisa, wi e prakseri. Un musu lon go a obiasama esi esi zodra wan sani psa. No. Yu no musu. Yu no musu. Yu sabi san ede wi e lon esi? Wi e frede dede. Wi e frede dede gevaarlijk. Ma un sabi wan sani san mi e taki altijd, mi e taki altijd taki brada sisa. Yu no e dede leki yorka, leki konfo. A yorka fu yu no e dede. Na skin. A dido dido san mi wani taigi unu brada sisa. Yu no frede dede. Yu no frede dede. Ma yu sabi san ede wi e frede? Sowan fu wi e taki, ik moet nog leven. Sortu puu leven yu mus leven? Sortu leven yu mus leven? Taigi mi, sortu leven yu mus leven? Ik moet dit, ik wil dat. Je moet niet. A nana tata, en wan sabi. O langa yu e go. O langa yu abi, o langa san yu musu du tapu a grontapu, na en wan sabi. A leki fa mi e taki toch, un libisama, un wani tumsi san kande no de dape. San kande no mus ben pasa. Yu ferstan? Ala so sani yu e si tapu a grontapu tide, fa dati den sma e koti den fesi, hari den ede, du ala so sani, poti ala so, koti ala so sani den du fu soso tron yongu. San yu e du nanga yu skin, san e psa ini yu, a tra sani. A heti, san dya, san de na masin fu yu. Want yu mus sabi taki yu sei na bijna leki wan masin. Want a tapu so wan fasi den man meki wagi. Yu ferstan? Want ini sani fu a wagi, san den man e kari, de ini yu bere. Efu a masin stop, a ati stop, yu klari. Efu a lever fu yu broko, efu yu longo messed up, efu yu niri messed up. Den wetraman e kari densrefi scientist, den man ala so sani, kari dati ala so sani, taki den man kan fiksi yu. Den man no e fiksi neks. Den man no e gi langa libi. San den man e du, a law. Mi kan taigi un dati. Want luku no, te yu musu go a sabana, no wan sma no kan tapu yu fu go a sabana. Te a yuru fu yu doro. No wan. A nana tata, en abi na sroto fu ala. Den konfo san e waka nanga yu dei nanga neti, san e sori yu ala sani, san e yepi yu ini ala sani. Toch, brada sisa? Yu mus sabi taki yu leki libisma, leki yorka, leki konfo, yu mus sabi taki a no mus de wan fasi taki yu no e teri den. Yu no e arki den. Yu no e smeri den. Yu no e taki leki den. Want a sani san mi wani taigi un, brada sisa, san wi e meki spotu furu, brada sisa. Taki wi de tumsi abi a sani disi taki un no e luku unsrefi. Un no e luku unsrefi. Sonten wi e frede fu kon e taki nanga unsrefi. Wi e frede. Te mi e taki frede, na te wan konfo bari e koko yu e frede. Na te a bakru waka kon taki, hei, Charlie. Wi e luku. Un wani lon. Opo mati, opo mati, opo neti un de tapu prasi, un si wan sani. Wow, wi e lon. Bika un si wan skadu. Of un si wan manengre. Of un si wan uma. Of un si wan fowru. Of un si a dagwe. Wi e lon. Un no mus lon. Brada sisa. San mi wani taigi unu, brada sisa, taki yu noiti mus frede. Bika yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. No lon. Snapu. Èn luku. Den taki, hayo, mi si yu a kabu. Odi, odi, lespeki gani. Odi, odi, lespeki gani. Ofa. Yu ferstan? Kruderi. Na leki fa mi e taigi unu taki, te un e go sribi, den konfo e teki tyari un go sori sani. Te yu si den konfo e tyari go sori sani, dan yu na a sani san den sori dati, libisma e lon, sma e lon na yu baka. Seki e suku beti, yu e lon, yu e lon, yu e lon. Yu de tapu wan, fa den, wan bergi. Gewoon so yu e lon, fadon tapu a bergi. Brrr, bam, go a doti. Of gewoon so yu na tapu a bergi, yu e si ala sortu libisma a gron. Ala sma, yu e si a heri famiri fu yu na gron. San na dati? A yu de a loktu, a den konfo fu yu e sori taki a yu. Sonten, sonten a yu e luku den. Yu ferstan? A dido, dido, na wroko. Fu de a konfo bigi te. Èn den wondru san den kan du bigi te. Èn ala, pardon, pardon. Èn ala dei fu a yuru èn a neti den sori den wondru fu unu. Ma sonten, sonten un no e luku den sani srefsrefi, un e prakseri, ah, na zomaar, ah, na gewoon, na disi. No. A dido, dido, mi e taki taki, te yu e go dodon of te yu opo, gi tangi. Gi tangi gi a nana tata, gi tangi gi ala den konfo. Anga den wan san ben de bifo, gi tangi. Gi tangi gi a yorka fu yu, gi tangi. Gi tangi gi yusrefi kon poti en so. Omdat saide, sonten, sonten san yu no man si, san e pasa ini a dungru, san yu ai no man si. Bika yu ai de na yu san yu e si. Yu e taki yu e si na krin, ma a no krin yu e si. Yu e si san yu no man si na dungru, pasa den leti sonten leti a yu fesi. Ma den konfo de ini a krin, na ini a dungru tu. Den konfo de ala tu sei. Yu ferstan, brada sisa? Wi e taki a dungru bika so wi e taki. Èn dan no, brada sisa, a no de wan sani taki konfo mus wakti tumsi langa te den aksi wan grasi watra. Want a wroko den, yu no man pai den. A wroko san nana tata e poti, san e gi den, yu no man pai. No, no, no. Èn dido, dido, daarom mi e taki te sama e go taki den go poti pai. A no pai yu e pai, no, un no mus taki, un no mus tyari, un no mus taki a wortu dati wi e go pai, poti pai. No. Wi e go poti tangi. Wi e go gi tangi. Yu ferstan? Yu si dape yu e si taki libisma broko broko na konfo wortu. Libisma no e denki na fasi. Yu ferstan? Ma un mus sabi wan sani, konfo, den makti san den abi, un mus sabi wan sani, a no pikinso. No, no, a bigi. A no pikin, den bigi. Èn un mus sabi wan sani tu, brada sisa, konfo de ala sortu fasi. Ala sortu fasi. Un mus sabi wan sani taki, brada sisa. Proberi, mi no taki suku, ma mi o taki proberi anga suku na wan. No du muiti, ma proberi èn du. Waka na pasi fu yu. Fa yu e sabi a pasi fu yu? Bika dati na kamede. Fa? A fasi fa yu kan sabi fa yu waka na pasi fu yu. Na ati srefi. Dati na ala sani. Dati na, mensen, a pasi san yu mus waka, san nana tata posi gi yu. Na ati srefi. De yu eigi basi, de yu eigi gado. Yu eigi gado, de waka na pasi fu yu. Denki san mi taki. A no wan bigi sani, a no wan moeilijk sani. Fu sabi a pasi san yu mus waka. A no wan moeilijk sani. Sonten sma e aksi mi, fa den pikin san e kon now, den yongu wan san e kon, mus sabi fa den mus go om anga den konfo. Na gemakkelijk sani, waka na pasi fu yu, brada sisa, ati yu srefi. Ati yusrefi, èn bribi ini yusrefi, èn lobi yusrefi. Dati na ala sani fa yu mus de tapu na grontapu disi, fa yu mus waka na a pasi san Nana Tata poti. Dati na ala sani, no wan sani no de moro. Neks no de moro. No wan denki denki no de moro, yu no mus denki moro. Ma wi libisma e prakseri tumsi furu sani. Ya, a pikin mus kon sabi. Den konfo fu den papa sei, fu mama sei, den disi dati, ala. Tru. Yu mus sabi a prana, yu mus sabi den pranasi. Sonten yu no sabi den, bika sonten furu fu unu san de na grontapu, den pikin no sabi pe den papa de. No sabi suma na den papa. No sabi suma sonten na den mama. Dan fa yu e libi? Ati yusrefi. Èn bribi yusrefi, èn lobi yusrefi. Dati na ala sani. Te a yuru doro taki yu leki libisma, Nana Tata gi yu wan opdracht, of den konfo gi yu wan opdracht fu go du. Densrefi o meki taki yu o feni san yu mus feni. Densrefi o sorgu taki yu go miti nanga wan omu fu yu papa sei, efu yu no sabi papa. Densrefi o meki yu go miti wan nicht fu yu sei, fu yu papa sei, san yu no sabi. Sonten yu go miti wan buurvrouw, a buurvrouw taki, luku, na a man dati a yu p'pa. Bika na a man dati ben waka kon go kon na yu m'ma. Èn a de so, kande a de so, na a man dati a yu papa. Daarom, brada, sisa, moeilijk sani no de. A wi e denki moeilijk. Wi e denki tumsi fara. Wi e luku tumsi fara. Ma a sani de leti a yu fesi, no e si en. Bika yu no wani si en. Bika ala dei yu e pasa, yu e si wan dri futu patu. Yu e si wan sekiseki, soso sekiseki. Te yu e don na neti, yu e yere a sekiseki e meki shh. Ala leisi yu e sani na a weki, yu e si a sekiseki, ma yu no e piki en. Wat san psa? A sani san e kon na ede, san mi o du nanga en? Yu e si a pangi, yu e si a pemba, yu e si a owru. Ma yu no e luku en, ma yu no e bai en, san ede? A peperota e kon ini mofo. A dyindya-bira e kon ini mofo. A orshado e kon ini mofo. A fiadu e kon ini mofo. Yu e smeri en. A sigara yu e smeri en. Mi no e smoko, san ede mi o go klesi nanga wan sigara of wan sigaret? Dati na sani fu unu tu. San ede? Ya, mi p'pa no ben de nanga den sani dati, mi m'ma no ben de nanga den sani dati. Den ouders mi ben de na kerki. San ede ben de na kerki? Bika yu, leki fa mi ben taki a fesi tu. A no te yu p'pa na wan datra, yu mus de wan datra tu. A no bika yu m'ma e go na kerki, yu mus go na kerki tu. No. A no san e go. Ma na so de a manipulasi de san libisma poti tapu libisma tide. Want yu abi presi pe ini son kondre, efu yu gro kon pina, yu o tan pina. Efu yu skin blaka, yu o tan blaka. Efu yu skin krin, yu o tan krin, na yu o moksi nanga soso krin sma fu yu sei. Yu no wani go moksi nanga blaka, moro dungru sma, yu no wani. Want yu e si den leki trawan, tra libisma. No. Brada nanga sisa. Konfo no sabi no wan sani nomo. Taki na a wroko san Nana Tata gi en. Den no e luku suma na yu. Nana Tata no e luku suma na yu of pe yu mobo of san yu de. Ma na wi libisma e poti den sani srefi tapu unsrefi, wi e poti fuka u tapu. A didon didon tapu a grontapu, yu e si ala sortu feti a e feti. Den man e taki religie na moro bigi ogri san e tyari feti. Kleur feti. A moi a e feti. Moni feti. Ala sortu sani. Bigi wagi feti de. Moi oso, bigi oso feti de. Dyarusu de, ala sortu sani. Ma anga yu a no wan, bika mi e libi ini wan bigi oso. Yu e luku, yu e libi ini wan, yu e tan ini wan appartement. Mi e libi ini wan oso, yu a tra fasi, yu e pina. A so libisma e poti densrefi ini wan fuka fasi. Yu ferstan, brada sisa? A didon didon, brada sisa. Wi leki libisma e tyari furu fuka kon na un tapu. Dan wi e taki a grontapu no poti a leti fasi, Nana Tata no poti a grontapu na bun fasi. Na a Tata poti a grontapu, na poti libisma tapu a grontapu na bun fasi. Falek, switi fasi. Na a Tata no poti no wan libisma tapu grontapu fu de taki den no man nyan, den no man dringi, den na, no. Ala sani san e pasa tide tapu a grontapu disi, a wi libisma poti ensrefi tapu unsrefi. A wi. A wi. Den sma san e pina na Afrika, na ala sortu kondre tapu tide, a Haiti, ala presi, Sranan, ala presi. Yu denki a zomaar? Son sma no abi nyanyan. Ma son sma kan abi nyanyan, ma den no e meki muiti gi densrefi. Na te yu abi konfo, san konfo e kon sori yu sani, ma yu no e du. Dan yu e feni taki, mi no man feni wan man, mi no man feni disi, mi no man feni wroko, ma mi e feni wroko, mi e lasi en, ala sortu sani, mi e siki disi, ala sortu. Fa? Fa dati e psa? San dati e psa? Ala sani san e psa nanga libisma, nanga famiri. Wan sani de. A no zomaar. No, no, no. Wan sani de taki den libisma disi san ben de bifo, bifo kande, den du wan sani, dan now den pikin e kon, dan den kisi a strafu fu en. Ma a de a leti. A no de a leti. Titi piki direct, a no de a leti. Ma na so na Tata poti en. Un no kan broko, un no kan du noti fu en. Un no kan go kosi na Tata taki, na Tata, san yu e du dati? No, un no kan. Sanede mi kisi a strafu san mi granp'pa du? A granp'pa mi go teki wan bakru, a kon gudu. Sanede mi kisi a strafu now, a bakru e kon vermoeilijk mi? No. San yu granp'pa du nanga bakru, na yu granp'pa saki. Bika yu granp'pa ben sabi precies, te a go teki a bakru, san o pasa, san a musu du, san a no musu du. Èn efu a go du ogri, of a go du wan sani san a bakru no lobi, a daai na en. Ma na sanede mi kisi a strafu dati? Baya, a na a mofo dati a na Tata meki ala libisma tapu grontapu disi. Taki te wan libisma du wan sani, den pikin pikin fu en te kaba baka o strafu, o kisi disi dati, a no trobi fa. A no trobi fa a tranga. Bika un abi a leri taki un no musu du. A un kisi bun nanga ogri. Èn a ogri nanga bun, a un mus sabi sortu wan un e teki. Efu un wani teki a ogri fasi, dati a un saki. Ma un sabi taki efu un du dati, a dati o pasa. Nanga a wortu a meki. Èn a so den libisma taki te yu go du ogri, te yu teki a ogri, a bun o kon taigi yu, sabi san yu e du. Un sabi dati toch? Un alamala un sabi dati toch? Te yu e go du wan sani, èn a sani san yu e go du, winsi a wan bun sani, ma yu yere wan sten kon taigi yu, yu sabi san yu o du. Yu sabi sanede yu wani dati. Yu sabi sanede yu wani bai a sani dati. Yu abi en fanowdu. Un sabi dati toch? Un alamala, un no mus taigi mi taki un no e yere a tra sten. Un no taigi mi taki un no e kisi a firi. Taki wan sani e taki, ei, yu mus abi a sani dati. Yu musu. Sanede yu du dati? Yu sabi san o pasa. Un no kon taigi mi taki un no e kisi a boskopu dati, un no e firi en. Want leki fa mi taki, den na a wroko san konfo e du. A e du en ini ala sortu fasi. Ala fasi. Kon un taki yu mus go teki a wagi toch, yu o rei gwe, yu mus go na wan presi, toch? Yu mus rei go na wan presi. Yu e waka go na dorosei, ei, mi fergiti mi sroto, yu e go ini a oso, yu e suku a sroto, yu no man feni a sroto srefsrefi. Yu no man feni a sroto fu a wagi. A yuru e pasa pe yu musu go. Yu lati, te yu lati kaba, yu no man go moro. Bamba, baka wantu miniti yu feni a sroto fu yu. Sanede? Kande te yu ben rei 10 miniti, yu meki wan aanrijding. Kande te yu rei go, a wagi fu yu go broko. Yu ferstan? Na so na den wroko san den konfo e du gi unu. Ma wi no e denki taki, wakti yongu, san pasa? Mi sabi mi poti a sroto dya, ma mi no man feni a sroto. Mi no wani feni en. Banban yu e waka brop, a sroto de leti a yu fesi. Leki pe yu ben libi a dati pe a sidon dape luku. Yu o go, yu aksi a frow fu yu, yu aksi den pikin, na un poti a sroto dya gi mi no. Den pikin no, yu o taigi taki den e lei. Hei! A no lei den lei, den e taki a tru, bika a no den. Na a wroko fu a konfo. Ma wi leki libisama toch, brada sisa, mi no sabi. We, furu fu unu e kisi dati. Furu fu unu no man sribi soneti. Bika wi e dyugudyugu, wi e drai wan sei, wi e gwe a doso, wi e go a soso, gwe so, un no man sribi. Wi e aksi unsrefi sanede un no man sribi. Wi e kruderi nanga unsrefi. No. Sowan fu wi e go teki perki e dringi e swari. Want un no man sribi gewoon, un musu dringi perki e sribi. A wan bun sani? No. San na ape, fuka. Wan sani no de bun nanga yu. Èn te a sani no de bun nanga yu, yu abi fu go kruderi nanga den konfo fu yu. Yu abi fu go taki nanga yusrefi, brada nanga sisa. O, baya wan buzu. Mi abi a kwala. Ei! San e pasa dyaso? Mi. San e pasa dyaso? A wan yorka de dyaso. A wan bakru de dyaso. A wan konfo dyaso. San ede e hori mi, no, mi no man sribi. San e waka kon, san mi mus sabi. O. Na a sani dati san mi abi fu du no. Na nyanyan san mi mus nyan no, a dido dido no man meki mi sribi. Na wasi san mi ben pramisi, ten san mi ben si taki un sori mi taki mi mus go wasi, mi no wasi ete. Sonten yu e go a wroko, yu no man tan tapu a wroko pe, bika yu si e beti beti. Yu ede e krasi te, yu ondro futu e krasi bika sani e pasa. Yu no man tan wan presi, yu e waka go, yu e waka kon, ala sortu sani e pasa nanga yu. Dape na a wroko fu a nana tata, na a wroko fu den konfo. Luku a yari tapu, ala sma, ala sma wasi watra. Den taki yari tapu den wasi watra. A dati a konfo taigi fu yu du. A dati a konfo sori yu fu du. Taki te den man e taki a yari tapu, dape yu mus go wasi. A dati den konfo e sori yu. A dati den konfo sori yu tu wiki geleden. No, den konfo no sori yu neks fu du. Ma na san wi libisama, san wi poti a wi ede, san den sma san ben du den sani disi bifo bifo, e meki wi du tide. Yu ferstan? A no wan takru sani. Ma yu kan si a no wan bun sani. Want a no wan ten nomo ini wan omen dei anga neti den o go wasi. Want son sma, na enigste ten fu a yari den wasi. Na ini wan, na wan leisi nomo ini omen neti den wasi wan. Ma un sabi taki sonten, sonten konfo kon sori yu taki so. Sonten a konfo o sori yu taki yu no abi wasi. Sonten yu wani taki, ei, mi o go meki wan watra, ma dan kon so wan sani e piki taki yu no abi du en. Dan yu no mus go du en. Yu no mus go du en. Omdat san ede, brada sisa, a ten o kon san o kon fu te taki, ei. Bika yu poti wan dei taki yu o wasi wan freida, wan freida. Ma dan a konfo taki no du en tapu a dei dati. Dan san yu abi fu du? Yu no mus du noti. Yu no mus du noti te a yuru doro, dan a konfo taigi yu oten. Dan te a yuru doro, dan yu e du en. Te a konfo kon taigi yu taki, ai, yu kan du a watra disi sowan ten. Of yu kan nyan sowan mofo, nyan sowan ten. Of yu kan abi sowan dringi, sowan dringi, sowan ten. Èn dati na belangrijk sani toch. Yu altijd leki libisma, yu mus arki yusrefi. A dido dido, te yu wani sabi fa yu mus waka na a pasi fu a tata, fa yu mus waka na a pasi fu yu, na arki yusrefi. Noti moro. Efu yu konfo taigi yu, ai, yu kan go na a obiaman disi of a obia uma disi, dan yu e waka go. Of kon taki, ei, mi o go na wan obia sama. Yu aksi wantu sma, wan sma taki, ai, yu kan go na Charles. kan go na Charles. Charles bun gevaarlijk, ini a span, o yepi. Ma dan fosi yu go na Charles, dan yu mus kruderi nanga yusrefi. Aksi yusrefi efu mi mus go na Charles. Yu mus aksi yusrefi efu yu mus go dape. Èn efu yu skin no piki yu fu no go, of kon taki yu skin no piki yu srefsrefi, yu no mus go. Efu yu skin no piki yu, yu no mus go. Yu no mus go. Omdat san ede, yu na konfo, konfo na yu, yu na yorka, yorka na yu. Efu a yorka, efu a konfo no so, a yorka of a konfo no so taki yu mus go, a firi no de fu en, no go. Want sonten, sonten yu no mus go na wan obiasama. Bika obiasama de ini yu. Yere no. Un ferstan san mi taki dape? Arki bun. Sonten, sonten a obiasama de na ini yu, san yu mus go. Want un kan denki san mi ben taigi un altijd, mi e taigi un altijd. Un alamala obiasama. Un alamala na obiasama. Èn a sani san yu musu du, a yusrefi mus du en. Yu si a tori san mi e taki toch, brada. Un ferstan san mi e taigi unu? Un no fergiti san mi e taki. Mi no e taki dipi tan, dipi, dipi, mi no e taki tongo, mi no e taki dipi, mi no e taki gezegde, noti noti, mi e taki en krin. Mi e taki en fa a de. Yu musu du yu eigi sani. Èn furu fu unu, brada sisa, un no sabi no? Furu fu unu mus du un eigi sani, ma un no wani du en. Wi e frede. O, mi no sabi fa. Yu o taki nanga yusrefi, yu o aksi yusrefi. Yu go sidon kruderi. Yu bigin bai a, fa den e kari en, a krabasi. Yu bai a sekiseki, yu bai pemba. Yu bai a dringi, yu go piki, aksi fa yu go piki wiri, wan leisi proberi piki wiri. Yu go. Ma un lobi taki a sani. Mi no sabi. Ik weet het niet hoor. Mi no man taki. No, efu yu no proberi fa. Efu yu no proberi fa yu o sabi. Efu yu o bigin bori nyan nyan nyan. Kon un taki wan meki wan sropropo nanga wan gestoofde sropropo of gevulde sropropo. Yu no go proberi fosi. Yu go proberi toch. Huh? Yu o go proberi fu meki a leisi. Yu o go proberi meki bruine bonen met kip. Yu o go proberi meki a moksi a leisi. Bika yu si mama meki, granmama meki of sma meki of sma taigi yu taki ei so. Yu o go a oso go proberi toch. Dan sanede yu no man kon proberi tapu yusrefi? Sanede yu no man du en tapu yusrefi? Yu kan go, yu kan. Sanede yu no man du en? Yu no man bigin na yusrefi? Sonten yu e luku a pikin fi yu. Kon san yu e taki, a yesi mi si a ingi. Na ingi. Yu e luku a pikin go en go, yu e luku en go. Yu e seki ede. Of a man fi yu e luku a man, yu e taki, a man disi trapu, yongu. Wan sani e taigi taki, yu no meki a man disi ati bron yere. Dan yu e aksi, aksi, san so? Yu e prakseri efu a moeilijk, mi o taki. No. Omdat sanede, den konfo yu e sori yu taki, luku a man disi, sonten, sonten, san den si dape, den si wan dyebri kromanti. Of sonten, sonten, den si wan sortu sani dape, wan tra sani, dan den sori a sani dati. Ma no taki yu mus go si en taki na wan negatief sani, den konfo taigi yu taki, ya, a man disi bigi, of yu go luku taki, ei, a man disi bigi disi, ya bigi, bigi moro moi. No. No, no. Srefsrefi. Den e sori yu taki fa yu mus libi nanga a man disi. Of sori yu taki fa yu mus libi nanga den pikin fu yu. Èn furu fu unu, un abi a sani dati, un kan luku a pikin fu den, sabi precies fa a pikin disi sidon, en pululu sidon. A no so? Precies. Want unsrefi na obia sama. Unsrefi abi konfo san na obia. San abi sabi, te mi e taki obia, dati taki den abi sabi. Yu ferstan? Nana tata e gi ala konfo sabi. Yu ferstan? Ala konfo abi sabi. Ma daarom un mus gebruik den. Daarom un no mus libi den gewoon. Un abi fu gebruik den. Yu no kan abi konfo dan yu no e gebruik. Yu no kan abi moni ini yu saka. Ma angri e kiri, ma yu no wani bai, yu no wani go bai gruntu, yu no wani bai noti fu go bori a oso. Want yu e feni tak' a moni dati yu wani kon gudu of san so. No, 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 no. A moni san yu abi ini saka na fu go nyan, dringi nanga sani. Den konfo san yu abi na yu tapu na fu wroko, den kon fu wroko fu yepi yu fu tyari yu ini a pasi, tapu a pasi. Den kon fu sori ala sani san yu wani sabi, san yu musu abi. San na tata taki na dati a musu abi. Na so den o yepi yu. Ma efu yu no e gebruik den, yu e libi den nomo. A no taki dati den no o yepi yu. Den o yepi yu. Ma yu mus taki pikinso toch. Yu mus taki pikinso, yu mus taki altijd. Want den man, den konfo disi toch. Wi libisma tapu a grontapu toch, yu si. Wan lo sani e psa tapu a grontapu toch. Den man sabi den kati san e go du ala sortu sani. Den no e frede, den du ala sortu sani. Na den konfo san de na den tapu. No e frede noti. Den man abi den kati fu go meki wan oso ini omen deis, na ya, brrr. Mi no taki kari negatief sani kon. Maar a man kan teki a wagi, a man lusu a wagi pisipisi. Ma a man no go na skoro. A man kan bow wan oso pisipisi sondro a go na skoro. Pe a kisi en? Na ensrefi. Na ensrefi du en. Son sma no man skrifi, son sma no man leisi. Ma san a sma mus du? Dan leki yu sa go na omen skoro, omen sani, omen papira yu abi. Yu no man du a sani san a man dati e du. Srefsrefi. A man e lasi go, a man e lasi gi gevaarlijk. Ma a man no go na skoro. A man no fasi disi wan pen, a man no sabi skrifi feni. Èn yu abi furu fu den. Furu fu den de. Tra man o taki, ai, yu don, yu no go na skoro. No. No kari no wan sma don yara. No wan sma no don, no wan sma no koni. A no en don, a no en koni, a libisma poti en. A libisma teki en fu prati libisma. Yu sabi omen wortu libisma meki soso fu prati libisma? Un sabi omeni? Fu meki sma kisi atibron. Yu sabi omen wortu? Libisma ati takru. Brada sisa, mi wani taigi un grantangi. Nanga ala lespeki nanga sakafasi. Mi wani bari den odi, mi wani bari odi gi den konfo fu unu. San tyari un tide fu kon arki a program A Konfo na wi sani. A taki abra den wortu san den konfo, den wroko san den konfo e du. Mi pikin fu pikin. Mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi un alamala. Bari odi te na nana te na tata gi unu. Mi e gi un grani, mi e gi un lespeki. Te na nana te na tata. Mi na pikin fu a tata. Èn no fergiti a sani disi san mi e taki tide. Un alamala na pikin fu a nana tata. Un alamala na pikin fu den konfo fu unu. San e waka nanga unu dei nanga neti. Un no fergiti. Noiti denki taki yu a bigiwan. Yu a bigi sama. Yu a bigi, yu bigi ini yari. Yu bigi ini ala sani. Ma no fergiti, yu a pikin en. Un alamala. Èn no fergiti taki koni de te a koni de. Furu de san yu no abi. San mi no abi. Ma ala dei un mus leri. Èn un e leri ala dei. Ala momenti un e leri sani. Èn un mus teki leri. Un mus poti a un koko. Un mus poti a koko na fa. Un mus tyari en na fa. Dan un si. No prakseri taki yu abi tumsi leri. No. Tumsi leri, a wortu dati no de. Ini wan momenti, ini wan yuru, ini wan momenti, yu e teki leri. Teki en, hori en, brasa en. Dan yu o si. Brada sisa, mi wani bari odi, mi o taki odi esi esi tapu fa den kari en. A tapu den sani, tapu YouTube nanga Facebook, brada sisa, verleden week mi no du en op. Kon taki woensdag, no, vrijdag. Mi no du dati. Ma dan mi o bari den odi dyaso esi esi, nanga lespeki fu a tata, lespeki fu a nana. Baya, wi e si dape, kon mi go tan a loktu sei. Ivan Fabus, odi, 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 odi. Sheila Klas, odi, odi. Kon mi bai mi bril. Snel, snel, mensen. Over, over. Johnny John dape na Zwolle, odi odi. Thank you, thank you, Divine, odi odi. Respeki, respeki, respeki na mama fu obia. Un tangi, tangi, Jarofort, odi odi, Marceline Leita, odi odi. En dan gaan we naar Letitia. No, Leite Jai, Jai, odi odi. Dulcie Hall, odi odi. Melan van der Veer dape na Zwolle, moeder, vader. Karen, John, Ricardo, Prami, ala sma dape, odi odi. Letitia Gorey, odi odi, grani respeki fasi. Mundo, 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 dape na ini Rotterdam, odi odi. Nanga Weli, nanga boi fu den. Grani, grani, Astrid Beekman, Astrid, hoe gaat het? Alles goed? Odi odi, odi odi. Nesta King, odi odi. En ik wens iedereen gelukkig nieuwjaar en alles dat mi beta vrede, vrede bata pa program. Ma mi taigi un baka en grantangi tu. Carmelita Health, odi odi, grani, grani. Astrid Beekman weer met Maja Akim Somerville is reading Cedre, Cedre, odi odi. Henry Denan, odi odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi. En Astrid weer met Jennifer Wijntuin, odi odi. Nesta, Nesta. Thanks, thanks, thanks. Marjorie Springer, odi odi. Grantangi, grani tu aan dezelfde mensen. Melan weer, Melan weer. Makela, odi odi, lespeki grani, Happy New Year, ala sma dape. Orlando, Orlando, dape, odi odi, grani, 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 dape na in België. Lespeki Olivia Ivans, odi odi. Groetjes uit Limburg. Olivia, moi tori, moi tori. En dan hebben we Real, is het Real Kenju, Reggie, Rommel, odi odi. Rita Jai, odi odi, Jennifer Wijntuin, odi odi. Nesta, wel, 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 moi tori. Kom, a sani e go snel, hè. Ja, mensen, even, dit gaat even snel. Moi tori, moi tori. Jim Lawrence, odi odi. Delsita Spier, odi odi, grani lespeki nanga sakafasi. En dan hebben we Kathleen Josephine, odi odi. Thank you, thank you. Florentine Bernstein, odi odi. Even terug naar beneden, naar beneden. JB Meilan van Genderen. Thank you, thank you. The same. Happy New Year. JB Meilan, odi odi. Grani, grani, grani. En dan gaan we terug. Moi. Moi tori, Nesta. Saskia. Is het Aida of Ada? Odi odi. Diane Richard, odi odi. Robbie Morgenstein. Morgenster, odi odi. Grani, grani, brada, lespeki, lespeki. Thank you, thank you, thank you. Wat is het? Matela Fiant. Gelukkig nieuwjaar, dankjewel. Cecilia Bruinart, odi odi. Thank you, thank you, thank you. Lucella Banel, odi odi. Sonja Boekstam, odi, no, Boerstam, odi odi. Seida Waterman, odi odi. En JR Wally, odi odi. Mika Veldwijk, odi odi. Tangi, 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 tangi. Grani nanga lespeki fasi. Dranang Uma, odi odi. Goed, goed, goed. Divine, odi odi. Zo is het, zo is het, zo is het. Moi tori, moi tori. Tru tori, tru tori, sisa. Even een beetje drinken. Cynthia Garden, odi odi. Moi tori, moi tori. Shirley Beauty, odi odi, dankjewel. Dank je, dank je, dank je. Rottenheim, odi odi, Sandra. Wat is het? Pink Walk, odi odi. Sorry efu mi no pronounce a nen bun. Grantangi. Gerald WJ Popko, odi odi. Ivan Young, odi odi. En Craig Westful, odi odi. Leite Jai, odi odi. En dan gaan we naar Yvonne Young, Letitia Ja. En dan gaan we naar Marcia Huishest, odi odi. En dan hebben we Romeo Starke, odi odi. Grani, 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 moi tori, moi tori. En dan gaan we naar Conchita Winter. Moi, moi, grani, grani. En Kete Woye Lens, efu mi pronounce a nen bun, taki a wortu bun, a nen bun. Dosi Bless Bouta, odi odi. Ve Gudu, odi odi. Guda, odi odi. En dan hebben we Sandra, weer Sandra Vinkwalk. Ik heb Surinaams op straat geleerd. Moi tori, moi. Moi tori, moi tori. Ja, ja, ja. Zo is het, ja, zo is het. En over de dingen. Ja, moi, moi, moi tori. Moi tori, moi tori, Sandra. Moi taki yu leri a Sranan tongo, omdat dati na moro furu den konfo e taki Sranan tongo. Den taki ala taal tu, son konfo, maar ja. Leki fa mi sidon dyaso, brada sisa, mi e taki furu tongo fu den bigi sama fu unu, fu den konfo, mi e taki. A so. Brada sisa, mi wani taki un grantangi, yu teki a ten tide fu kon arki a program Akomfo na Sani, Akomfo na wi sani, brada sisa. Mi e winsi un wan bun neti, wan bun dei, wan bun bakana pe un de. En ik ben van het jaar, staat van nu. Now, vanaf nu, ala den achterstand san mi abi ini luku san mi mus du. Vanaf now, mi e bigin du den. Ik doe woensdag Suriname en maandag doe ik, tenzij efu den sma, den wroko pe mi no kon taki tak' mi bigin wroko 6 yiri baka, dan ga ik het even schuiven. Maar sonten, sonten efu unu wani de lati neti, den sma fu Nederland, dan ben ik bereid dat te doen. Maar start vanaf tra wiki, dan ala sma san de mi achter, mi e aksi un alamala san mi ben abi afspraak nanga unu, èn san un kan cancel wegens ziekte fu mi, mi ben abi wan griep. Èn un seni wan bericht kon gi mi vandaag, morgen, tak' ei, un ben abi wan afspraak so wan ten, maar het was cancel. Seni bericht gi mi, dan mi o poti den dei direct gi unu, tak' o ten wi o koti den luku disi. Vanaf wan twee gaan we strak direct alles doen, mensen. Alle behandeling, ala den phone call san mi meki, tamara mi abi wantu phone call san mi abi meki. Èn dan mi o meki den kari, yere, brada sisa. Maar un abi pasensi. Maar ala sani o bigin bun baka, ala sani o de bun, mi de in goede spirit, bun, you know, konfo de moi, titi de na fasi, ala den trawan de na fasi, nana tata. Gi mi a krakti a kon na koloku, dan mi o poti ala sani na fasi gi unu, brada sisa. So, dan mi e bari un wan bigi odi tide tapu a bakana disi, èn mi e winsi un wan bun neti, wan bun bakana, èn wan bun mamanten. Odi, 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 odi.